Tini kwbangmano bororok parani ongkhorwi mai borlaima nukha tei kheto kuplung. Ah jaga mai borjak. Tamni bagwi aswk khe borok kwbangma khai phaiya kwnwi mai borlaina nangkha tini. Tini chini dara osusto, bong nogo belai sori hamya mang wnglaijakni bagwi bong khetorok mai bor malailiya borok. Aboni bagwi parani borok jotono pal khai nongkhorwi mai bor rilaikha bongno. Saijo khailaikha ta jotono, joto jagani no borok phaiwi dol khaiwi. Hwnkhe norok bo mothani hoite da borlai na tamo bwtwi? Chwng mothani hoite no boro. Mothani hoite no jotono phaibaio. Tipra mothani hoite? Tipra mothani hoite. Tipra mothani hoite norok TWF tei YTF rok kwbangma phaijak nugo. O jagani hoite no phailaio ta na? O jagani hoite no phailaio. Belai kheno hambai. Nini sinimung khai? Ani mung Manosi Debbarma. Ang ongko Tilabarini. Churasora. Nwng TWF o kono jaga rogo to tong post? Tongo. Nini post khai? Ang o buma bodolo tongo. Acha, hambai. Hwnkhe kaka norok tini tamni bagwi o jaga aswk borok kwbangma khai tini obo hai khe mai rok borlaina nangkha? Belai khe hambai, tamni hwnba tini Asrambari constitution ni wngwi tei West Lakshmichhara VC ni ekjon member bo koyek din dhori osusto kwlaijak. Hingke chwng khinaka chini VC ni through te tei chwng motha ni through te tei YTF, TWF joto miliwi uansuk laikha bini o jeta samung paijakya, khaijakya, je mai borjakya, abono pal khai bor rina hinwi phailaikha, hingke jehetu bo to sori hamya kwlaijak, aboni bagwi chwng tini bono chubachu bagwi phailaijak. Hwnkhe kaka nwng nini sinimung kisa ridi. O, hambai, ang ani sinimung khe ang block ni secretary. Nini bumung rok? Ani bumung Prafulla Debbarma. Hingke ani logi tongo ani YTF ni senior local committee ni president. Hambai. Chini takhuk khoroksa osusto wngmani bagwi chwng bono saijo khaina phaio pal khai hinwi sadi aswk nungo. Jeto joto jagano saijo khailai tongo ba. Hwnkhe tei chwng nugwi mankha na tini chini Poschim Lokisora VC ni simi takhuk Paresh ni kheto o bini sak sori hamya ni bagwi kwbangma kwrwng kuthum khe tini o jaga o mai rok bor laikha, hwnkhe tei bini kheto tini no pai kwlangnani kheto, tini no mai bor bainani hwnwi akhunwi chonglaijak borok YTF tei TWF tei Tipra Motha milwi akhunwi. Hwnkhe chwng phaidi chini Tulasikhor block ni secretary bo kheto al bai tongma rok norokno phunuknai. Iko jotono al rok bailaijak tei kheto o wngkorok wnglaijak. Aswk khe borok kham khainani khatung khajak khailaikha borok. Kwnwi kwnwi khe al bailai, kwnwi kwnwi khe saklainani abo khe belai khe tongthok khe aswk khe borok mai bolai tongo, sak sori hamya phano.